Аммаҕа үс этээстээх саҥа таас поликлиника тутуута Доруобуйа национальнай бырайыак чэрчитинэн барар. Тутууну Основа тутуу хампаанньатын биригээдэтэ ылсан ыытар, билигин үлэһиттэр маҥнайгы мэндиэмэн эркинин уураллар уонна иккис мэндиэмэн үрдүн сабарга опалубка оҥороллор. Эбийиэккэ күн бүгүн үс техника сүүрбэ киһи тэтимнээхтик үлэлиир, үлэһиттэр балаҕан ыйыгар көҥдөйүн барытын бүтэрэн сылааһы киллэрэр баҕалаахтар. Саҥа поликлиника күҥҥэ 200 киһини көрөр кыахтаах буолуоҕа итиэннэ бары аныгы медицинскэй оборудованиеларынан хааччыллыаҕа. Ол курдук саҥа рентген, УЗИ аппараттар, кабинет аайы саҥа тэриллэр кэлэн таҥыллан туруохтара. Август ыйга иккис этээһи бүрүйэн, август бүтүүтүгэр үһүс этээһи оҥороннор сентябрьтан холлоҕоһо туруохтаах диэн былаанынан баар. Оборудованиеларбыт сыаналарын уточняйдынааһыныгар уоннаттан министерствоны кытта уонна бу подрядчигы кытта уопсай сууматын быһаарыннахпытына бу сылтан закупкалаан эһиил сыл хаалынытыр уже оборудованиелар кэлэн бу кэлэр сыл ортотугар уже установкаланан күһүн барыта туруохтаах.